Wel, mae nhw wrth yn ochr ni fan hyn, mae Gwenno Dafydd, Rhiannon Roberts a Janet Eithi. Ac yn sgil marwolaeth Elizabeth Taylor a fe marw echdoi, da ni am drafod cariad yn gyntaf. Mae Elizabeth Taylor yn briod 8 o weithiau, 8 o weithiau, ond yn mynnu mae Richard Burton oedd ei gwir gariad hi, ac yn honni bod nhw'n caru i gilydd gormod. Ydy'n bosib, dwi'n croeso tan i ferchad. Gwenno, ydy o'n bosib caru rwy'n gormod? Siwr o fod. Mel? Mae'n bosib. Ond dwi'n meddwl falle y peth ynglyn â Richard Burton a Elizabeth Taylor oedd mi nath hi briodi fe ddwy waith. So oedd hynna yn dweud rhywbeth dwi'n meddwl. Ac falle oedd hi yn caru fe lot fawr iawn. Ond un o'r pethau nath hi ddweud oedd bod hi ddim yn gallu byw gyda fe, ond oedd hi ddim yn gallu byw hebddo fe. So mewn ffordd, falle oedd just byw bob i ddydd o ddydd i ddydd. Hwna oedd yn dinistrio'u carwriaeth nhw yn y pen draw. Maen nhw'n dweud Rhiannon bod mynd nôl yn gamgymeriad i unrhyw le. Wel, sy'n ni ddim, a gweud y gwir, fi'n siŵr bod nhw'n iawn. Ond oedd o'n ôl a beth wedodd Richard Burton, fe ffindes i ryw ddyfyniad ar y weg yna. I cannot see my life without Elizabeth, medde fe. She is my everything, my breath, my blood, my mind and my imagination. O, just dychmygwch rhywun yn gweithio beth amdano chi. Actor oedd o Mae'n thebyg geirio rhywun arall oedd nhw. Ond yn y bôn, oedd ei gweud y gwir, achos mi o'n nhw'n ffonio i gilydd bron yn ddyddiol. Oedden. Hyd at i ddiweddu. Doedden nhw'n gallu byw fe gilydd yna gyda'n. Who's Afraid of Virginia Woolf, de. Dyna oedd yn byw yn y bod, dyna oedd i bywyd i. Ond dwi'n meddwl, mynd nôl i beth wedes i, yw mae byw o ddydd i ddydd, yr holl beth yna o golchi trons rhywun, neu pratoi bwyd nhw, neu gweld nhw'n pigo'i trwynau, neu beth bynnag yw'r reality o ddydd i ddydd. Hwna yw'r peth sydd yn dinistrio y carwriaeth, dwi'n meddwl. Ond mae'n codi'r syniad yn ôl beth mae Wedi gweud, yn dweud, daw un enaid hoff gytun allwch chi gael yn y bôn. Chi'n gytuno? Na. Cael yn un Achos da chi'n gallu cael just un ffrind da, nag da? Mae gennych chi lot o ffrindiau da, lot o gyfeillion. Da chi'n gallu cael lot o berthnasau da a cael pethau gwahanol hefyd allan o bob perthynas. A dyna sy'n ei bywyd yn ddiddorol, yn gyfoethog iawn, mae bywyd yn hir iawn. Dyma'n golygu bod chi'n cael pob dim gan un person. Ond dwi'n meddwl falle bod hynna'n hollol anymarferol hefyd, bod chi'n disgwyl y pecyn cyflawn gen un person. A Rhiannon hefyd, os daw un sydd i gael, falle bod chi ddim yn y man iawn lle mae ei gwrdd o fe. Yn hollol. A dwi'n credu hefyd, fel i chi'n tyfu'n hun, mae beth i chi'n moyn mas o berthynas yn newid ac yn datblygu. Ac o'n i'n gofyn yn ystafell athrawon gyda a un, oedd yna 2 ohonyn nhw yn bendant, o'n nhw wedi cwrdd â'i gwir yng nghanol i geiniau, ac yn bendant, un dyn fydd i fi, ac pe bai na rhywbeth yn digwydd i ngwri, dyna fe, fyddai ddim yn chwilio am neb arall. A synodd hwnna fi, mae rhaid i fi fod yn onest. Ond wedyn oedd eraill yn gallu troi rownd a gweud, wel na, i rywun fel fi, o'n i'n nghanol ym 40 pan gwrddais i ngwri. Dwi'n golygu bod fi ddim wedi caru na ddim wedi byw o'r blaen. A mae pobl yn datblygu ar gyflymdar gwahanol hefyd. Felly, os da chi wedi prodi'n ifanc, enghraifft, neu'r perthynas ifanc, falle bod un yn aeddfedu yn gynt na'r llall. Ac wedyn mae'n risg yn does? Oes, mae'n creu tyndra. Yn llwyr. A hefyd, mae rhywun yn gallu datblygu diddordebau newydd pan chi'n mynd trwy'ch bywyd chi. Os na chi'n rhannu'r pethau yna sydd yn gynhenid i chi gyda rhywun arall, wel, falle bod chi jyst yn tyfu ar wahân. Dwi'n gwybod. Cyrraedd yr un man yn yr un pryd sy'n eisiau gwneud, ynddo? Hwna'n gymleth. Mae'n gymleth, ydy. Na, dos a ddim un gwir gariad am oes felly. Na ni penderfynu ar y clwb clets? Ie. Iawn, beth am blant o dan 4 oed yn cael teledu yn ei stafelloedd? Mae'n debyg nawr bod 17% o rai dan 4 oed a teledu yn ei stafell ar gyfer taledd. Wedyn ni, 28% o rai sy'n ar rhieni ifanc iawn a teledu yn ei stafell dan 4 oed. Mae hwnna beryglus yn ei meddwl, Janet? Dwi wedi dychryn. Ie. O'n i'n gwybod bod pobl yn gwneud. Teledu i blentyn dan 4 yn ei stafell wely. Dwi ddim yn ei synwyr i fi, beth bynnag, mae teledu yn iawn yn ei le, a mae'n iawn yn un ystafell, ond falle bod rai pobl efo teledu mewn stafell wely, y rhieni felly, wedyn illa bod y plentyn yn teimlo bod rhaid iddo fo neu hi chwad efelychu hynny, ond dwi'n gweld bod teledu mynd i ddod â unrhyw beth i mi, amser gwely, i blentyn bach, ydy amser gwely, amser tawel, a wedi blino'n braf gobeithio, wedi bod
yn chwarae trwy'r dydd. Ond ydy'r teledu yna i warchod y plentyn? Roedd y teledu yn y stafell, roedd y teledu ymlaen a gobeithio eitha syllu gysgu Dwi'n meddwl tawelyddion ydyn nhw mewn gwirionedd, a dyw hyn ddim byd newydd, achos yn oes Victorianaidd oedden nhw'n defnyddio laudanum, sef deadly nightshade i gael plant i fynd i gysgu. A ni'n mynd nôl i hwnna. Dyn ni wedi, dyw hwn falle ddim cweith mor beryglus ar gyfer y corff, ond dwi'n meddwl bod e'n lot o fwy peryglus i'r enaid ac i'r meddwl, a dwi'n siŵr bod Rhiannon yn gallu deud yn union. Ond dyw plant hefyd nawr, oherwydd y teledu, dyn nhw ddim yn darllen, dyn nhw ddim yn chwarae yn naturiol oherwydd hyn, a wy'n credu bod hwnna yn gam mawr. Ac yn yr ysgol hefyd fi'n gweld wers gyntaf gyda ambell i ddosbarth, ambell i blentyn, hanner cysgu. Dyn nhw'n deffro tan amser egwyl. Mae'n niweidiol yn dydi, achos bod yn y blynyddoedd lle mae'r yr ymenydd yn tyfu a'r dychymig ar ei ora, maen nhw'n dysgu gymaint o bethau, a chwod wrth arganfod a gwneud dim wrth just wylio, na chi. Ie, mae hwnna'n bwyd dad i'n meddwl, oherwydd mae'n gosod i fath o gynsail daw bod chi wedi fyw bywyd yn oddefol, yn ytrach nac ymwneud â dim byd, dim ond edrych a derbyn. A hefyd, pwy sydd i ddweud beth maen nhw yn derbyn? Pwy sydd yn mynd i fod yna 4 awr ar 20 y diwrnod yn gwylio beth maen nhw'n gwylio? Pwy sydd yn mynd i blismona hynna i gyd? Achos does wybod pa fath o rwtch sydd yn mewn i'w ymenydd. Does wybod? Mae yna nifer o rieni yn defnyddio'r teledu a defnyddio rhywbeth fel just a DVD mwyn wneud yn siŵr bod y plant ddim yn cael rheolaeth o'r teledu, dim ond yn gallu edrych ar ambell i fideo neu beth bynnag. Dim bod fi'n deud bod hynny'n beth iawn, ond o leia mae rheolaeth gyda'r rhieni ynglyn â beth maen nhw'n gwylio fyny, ynda fe? Reit ta, at y pwnc ola. Rhannu cost bil bwyd. Going Dutch, maen nhw'n alw. Da chi'n disgwyl i'r dyn dalu neu da chi eisiau cyfrannu hefyd? Mae dibynnu pwysau arian yn ei poced, a gan bod fy ngwri, nid y Dutchman yw, ond mae'n dod o Flandres, a fi'n cofio pan o'n i mynd allan gyda fe am tro cyntaf, 30 mlynedd yn ôl, fi oedd wedi talu am y spaghetti bolognese, oherwydd mae fi oedd ar arian. Ac dwi'n meddwl mae jyst dibynnu pwysau arian yn ei poced ar y pryd. Ond ydych chi'n mynd mas o rwy'n am y tro cynta? Beth ydych chi'n ddisgwyl? Rhiannon? Mas o bractis o llen gweud. Gweud y gwir, buon ni'n dadlau am hyn bore yma, achos o'n ni'n siŵr bod fi wedi rhannu'r bil pan wnaethon ni mas am y tro cyntaf. A oedd Stuart yn dadlau, na fi fynodd, ond nes ti dadlau. A fi ys ti'n cwmpo mas, achos y ddafarn o dy fi oedd, os na ddim disgwyliadau wedyn, os ydw i wedi talu'n ffordd, fi wedi disgwyl dim byd mwy oddi wrth i, na dwi'n fodlon ac yn hapus i roi. Ac felly dyna o'n i'n teimlo. Beth oedd hynna? Wel, ddim dweud mae hwnna i'w trafod eto. Janet? Wel ia, dwi'n syni bod ni'n dal yn trafod pethau fel hyn heddiw yma mewn ffordd, ynddo, achos mae gyd i wneud efo. Os ydy'r dyn yn gofyn i chi fynd allan efo, mae'n rhan falla o'r treat, ynddo, o'r anreg neu beth bynnag da chi eisiau gael efo. Fel agor drws i chi? A hefyd, os chi'n mynd ar ail ddet, pwy sy'n mynd i wneud bryd hynny? Mae'n wastad ail dro gobeithio, wedyn falle gallu dweud, yn rho fi tro nesaf. Diolch yn galon i chi. Gwedi sy'n graig o arian, dyn ni gadael dy fe. Diolch allan o fi.